Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, selamat datang kembali di channel Jaka Suara. Pada video kali ini kita akan mengulas sebuah kisah legendaris dari tanah Betawi. Sosok yang dikenal sebagai pembela rakyat kecil, namun oleh penjajah justru dicap sebagai penjahat. Dialah Si Pitung, tokoh yang hingga hari ini masih hidup dalam cerita rakyat, lenong, dan balada Betawi. Siapakah sebenarnya Si Pitung? Pahlawan atau perampok menurut versi Belanda? Mari kita telusuri kisahnya. Si Pitung lahir pada tahun 1866 di Kampung Pengumben, Rawabelong, dekat wilayah yang kini menjadi Stasiun Palmerah, Jakarta. Nama aslinya adalah Salihud, putra keempat dari pasangan Bang Piung dan Mbak Pinah, keluarga sederhana yang hidup di tengah kerasnya kehidupan Batavia masa kolonial. Menurut cerita lisan masyarakat, julukan Si Pitung berasal dari frasa Jawa pitulan pitulung yang berarti tujuh sekawan yang saling menolong. Nama ini kemudian melekat sebagai simbol keberanian dan solidaritas. Sejak kecil, Salihun belajar agama di pesantren Haji Naipin. Di sana ia tidak hanya diajari mengaji, tetapi juga dilatih pencak silat dan dibiasakan untuk selalu waspada terhadap keadaan sekitarnya. Pendidikan inilah yang membentuk Pitung menjadi sosok yang religius, tangguh, dan peka terhadap ketidakadilan sosial. Menariknya, kisah si Pitung berkembang dalam tiga versi utama, versi Indonesia, versi Belanda, dan versi Tionghoa. Dalam versi Indonesia, Pitung dipandang sebagai pahlawan rakyat, perampok yang hanya menyasar tuan tanah dan membela kaum tertindas. Namun dalam catatan kolonial Belanda, Pitung dicap sebagai penjahat berbahaya yang meresahkan Batavia. Perbedaan sudut pandang inilah yang membuat kisah si Pitung semakin kompleks dan penuh perdebatan hingga kini. Menurut catatan Van Til, kisah kriminal Pitung bermula ketika ia menjual kambing di pasar Tanah Abang. Namun kambing tersebut dirampas oleh para centeng tuan tanah. Pitung pulang tanpa membawa uang. Ayahnya yang marah menyuruh Pitung mencari kembali hasil penjualannya. Akhirnya, Pitung berhasil menemukannya. Namun para centeng itu justru mengajak Pitung untuk bergabung sebagai perampok dan bahkan menjadi pemimpin mereka. Awalnya menolak, namun akhirnya Pitung ikut bergabung. Dalam versi film tahun 1970, Pitung dan kawanannya melakukan perampokan dengan cara menyamar sebagai pegawai pemerintah Belanda, bahkan menggunakan identitas pejabat wilayah Meester Cornelis yang kini dikenal sebagai Jatinegara. Dengan tipu daya, mereka berhasil membawa kabur uang milik orang kaya dan tuan tanah. Sejak saat itu, Pitung menjadi buronan utama pemerintah kolonial. Pemerintah Belanda menugaskan seorang komisaris polisi bernama Adolf Wilhelm Verbon Heine untuk memburu si Pitung. Catatan kepolisian menyebutkan bahwa Van Heine memang bertugas di Batavia pada akhir abad ke-19. Perburuan berlangsung sengit. Pitung sempat tertangkap, namun berhasil meloloskan diri dari tahanan Demang Meester Cornelis. Versi legenda menyebutkan ia lolos karena kesaktiannya, sementara versi film mengatakan karena tenaga dalam dan kecerdikannya. Karena frustrasi, Van Heine menekan Haji Naipin untuk membocorkan rahasia kesaktiannya. Berbagai versi berkembang mengenai sumber kekuatan Pitung. Ada yang mengatakan ia memiliki jimat, ada yang menyebut keris sakti, bahkan ada yang percaya kesaktiannya bisa hilang jika rambutnya dipotong atau terkena telur. Dalam catatan surat kabar Hindia Olanda tahun 1893, disebutkan bahwa sebelum kematiannya, rambut Pitung telah dipotong beberapa jam sebelum ia ditembak. Hal ini memperkuat keyakinan masyarakat bahwa kesaktiannya telah dilemahkan sebelum penangkapan terakhir. Ada pula versi yang mengatakan Pitung dikhianati oleh temannya sendiri, meskipun cerita ini masih diperdebatkan kebenarannya. Akhir kisah Pitung terjadi pada tahun 1893 di wilayah Tanah Abang ketika ia akhirnya tewas tertembak oleh Van Heine. Dalam versi film, peluru yang digunakan bahkan disebut sebagai peluru emas karena peluru biasa dipercaya tidak mampu menembus tubuhnya. Setelah kematiannya, makam si Pitung dijaga oleh tentara Belanda. Masyarakat percaya bahwa Pitung bisa bangkit kembali dari kubur. Sebuah kepercayaan yang menunjukkan betapa kuatnya citra heroik Pitung di mata rakyat. Hingga kini, kisah si Pitung hidup dalam berbagai bentuk kesenian Betawi, mulai dari lenong, rancak, syair, hingga film dan komik. Dalam banyak versi rakyat, Pitung digambarkan sebagai sosok yang saleh, membela kaum miskin dan melawan ketidakadilan kolonial. Ia menjadi simbol perlawanan rakyat kecil terhadap penindasan. Sahabat Jakaswara, kisah si Pitung mengajarkan kita bahwa sejarah tidak selalu ditulis dari satu sudut pandang. Bagi penjajah, ia adalah penjahat. Namun bagi rakyat Betawi, ia adalah simbol keberanian dan keadilan. Di antara legenda dan fakta sejarah, si Pitung tetap menjadi bagian penting dari identitas budaya Jakarta dan perjuangan rakyat kecil di masa kolonial. Jika sahabat menyukai konten sejarah seperti ini, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel Jakaswara agar kami terus bisa menghadirkan kisah-kisah sejarah Nusantara yang menarik dan penuh makna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godverdomme! Wat is dat nou weer? Wat doe je eigenlijk? Zeker achter vrouwen. En jij, hè? Dat je Pitung, rampok en moordenaar. Niet kan. Maar resident, Niks te maren. Als je binnen een maand Pitung niet kan ophangen, dan ga je terug naar Holland. Je wordt overgeplaatst naar pos Tanah Abang. Nou uitgerukt. Zeg, schout. Denk eraan. Geen jij en vrouwen meer, hè? Verdomme! Nou, de man. Mulai ini hari tidak ada lagi main perempuan, eh? Tidak ada lagi istri nomor 2, 3, afgelopen met vrouwen. Laster. Tapi Tuan Scott, bagaimana? Nee, tidak ada tetapi. Dalam tempo 3 minggu si Pitung mesti digantung. Kalau tidak, gue berhenti. Mengerti? Mengerti, Tuan Scott. Nou, terus. Uitgeruk. Bangsat lu pade. Juara-juara pecundang. Percuma lu pade. Gua kasih gegares, gua kasih gaji. Iya, Tuan Demang. Apa ya? Gua nggak mau tahu. Dalam tempo 2 minggu, si Pitung mesti ditangkap. Hidup atau mati. Kalau kagak, lu boleh berhenti. Gaji aja lu mau gede. Bagaimana kayak caranya gua nggak mau tahu. Lu tangkap, lu gantung si Pitung. Hilang! Ampun, Tuan Besar, ampun. Ampun. Ampun, Tuan Besar. Godverdomme! Mengaku apa tidak? Saya Di mana itu rampok si Pitung? Tuan Besar, saya tidak tahu, Tuan Besar. Semua saya bikin mati. Komplotan sama si Pitung. Melawan company, heh? Verdraaid. Kalau besar, eh? Ampun, Tuan Besar. Dikit di tiang. Ampun. Hei, jadi lu nggak mau ngasih tahu di mana si Pitung? Hah? Hei, lebih baik lu kasih tahu. Hah? Saya tidak tahu, Tuan. Saya baru pindah. Omong kosong. Kasih turun. Kasih naik. Kau, ikut di tiang. Baik, Dot. Bangsat lu. Mau nipu sama company ya? Hah? Ampun, Tuan Besar. Ampunin, Tuan, anak saya, Tuan Besar. Jangan, Bang. Cepat, busuk. Cepat. Bagus, nggak mau ngerti. Ingat. Frans. Now, Kalau gue orang tidak mau kasih tahu di mana itu rampok pergi, gue orang saya tahan sampai besok pagi. Inlanders, vuilakken, dood. Ya, Tuan Besar. Wat? Achteruit. Perusuh. Jangan, Mbak. Saya bukan mau berontak. Kalau sudah takdir Aisyah bukan jodohnya Tuan Demang, habis mau diapain? Gua nggak mau tahu. Gue udah malu. Gue udah rugi. Buat ngongkosin pengantin kosong. Akal bangsa lu pakai pade. Lu sekongkol ame si Pitung. Ngibulin gue. Lu rampok gue. Lu bikin gue trindil. Nah, abis Tuan Demang maunya apa dong? Maunya apa? Gua minta ganti kerugian. Mulai ini hari, rumah lu gua beslah. Lu cuma boleh bawa buntelan. Pergi, Jangan pergi. bergerak. Jangan bergerak. Gua tembak ucus lu berantakan. Udah deh, Bang Haji, udah deh. Sabarin aja dulu. Astagfirullahaladzim. Tuan Demang, ini pasti akan ada pembalasannya. Gua nggak peduli. Lu ngancem sama company, banyak bacot lu. Gabus, lu pergi sama Opas. Lu segel rumahnya. Baik, Tuan Demang. Pergi lu keluar. Ayo keluar, ayo keluar. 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 Ayo, keluar. Yuk. Keluar, keluar, lu. Gabus. Lu jangan lupa. Serpin di mana tuh Aisyah adanya? Hah? Aisyah. Nah, gua permisi dulu deh. Nah, kok buru-buru aja kok ngaji? Iya. Gua mesti ngomong dulu sama babe lu. Lu kawin kan kudu make wali. Terima kasih, Kong Haji. Aisyah. Lu sabar dulu, anak-anak. Ah, gua permisi dulu. Ya, Kong. Lu doain supaya berhasil. Ji, mau kemana? Buru-buru aja. Orang kata mau ngurusin dia anak-anak. Nah, cepetan deh urusin. Maklum, Ji udah pada ngebet. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sabar-sabar aja, Tung. Masa iya kemana? Mudah-mudahan Kong Haji Daiman berhasil, Syekh. Bang, Bang Pitung, Bang. Bang Pitung. Aduh, Bang. Tuh orang-orang pada diseksa sama company, Bang. Si Siti sama babenya, sama yang lain-lain. Tolong dong, Bang. Emangnya kenapa? Company mau tahu di mana Abang berada. Kalau kagak dikasih tahu, mau digantung sampai pagi, Bang. Lo pergi deh duluan. Ntar gue satronin tuh company. Iya, Bang. Bang, Bang hati-hati. Jangan lame-lame ya, Bang. Ayo takut. Nggak apa-apa, Syekh. Tung, Hah? lu mau kemana? Ayo mau pergi dulu nih, Cang ya. Ayo ada urusan dulu. Ayo ngirim Aisyah ya. Ini company pada kurang ajar. Lu jangan lama-lama, Tung. Di rumah nggak ada orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, lantaran gagal kawin sama si Aisyah, rumah ana disegel sama tuh Demang gila. Setan. Ngomong-ngomong, lu udah setuju si Aisyah dikawinkan sama si Pitung? Habis mau diapain? Kali emang Tuhan udah jodohin si Esa sama si Pitung. Kan gitu. Bagus, bagus. Kalau perlu, cepat-cepat aja kita kawinkan. Asal yang wajib. Bukan begitu? Abis nikah, kita bawa pulang si Esa kemari. Nanti kalau udah 3 hari, biar si Pitung ambil pulang. Bukan gitu? Ya, ente siap-siap dah. Nusa ana antar ente ke sana. Cuman Cuman kenapa, Bang Haji? Akibatnya nih sama company, apa ente udah pikirin? Ya, serahkan di tangan Tuhan. Kalau perlu, ana mati buat belain anak-anak, buat membasmi itu company dengan... Eh, daripada kita digigitin nyamuk, baiknya kita sarang satu aja. Ayo, gua juga lagi iseng. Mari deh, kita mulai. Lo pilih yang mana? Gua yang gendut aja. Gue nggak aja deh. Hei. Baiknya lo turutin aja kemauan gue. Besok gue omongin lo sama tuan ini. Supaya lo diampunin. Jangan, Bang. Gue lagi sakit. Ah, Jangan, Bang. Bang. Matiin aja. Daripada ayah diapa-apain. Jangan takut. Masa? Kenapa sih? Ah! Jangan, Bang. Ampun, Bang. Jangan, Bang. Jangan, Bang. Ampun. Jangan, Bang. Bangsat. Ayo lari lu. Jangan, Bang. Ampun. Lari. Ayo lari. Ampun, Bang. Jangan, Bang. Jangan. Sini lo. Ampun, Bang. Jangan, Bang. Ampun. Bangsat lo pada ya. Betul-betul lo jadi binatang lo pada semua. Ha? Tolongin. Tolongin Pak lo. Iya. Cepat ya deh, bukain. Tolongin Sangu. Cepatan deh, cepatan, cepatan deh. Ayo, ayo, ayo. Aduh Bang, makasih Bang. Kalau tidak ada Abang, apa jadinya sama kita? Nggak apa-apa. Aduh, Tung, itu company. Aye minta maaf. Lantaran aye semua jadi susah. Disiksa sama company. Nggak apa-apa, Tung. Sekarang lebih baik pindah aja deh dari ini kampung. Lain kali, kalau ditanya sama company, bilangin aja di mana aye berada. Ya, Pak? Nggak nanti, Tung. Gua bakal bilangin sama company. Gua rela mati. Ah, kita mau rame-rame ikut Bang Pitung. Kalau begitu, akhirnya kita pergi deh, Pak. Ayo. Terima kasih banyak, Bang Pitung. Nah, Aisyah binti Haji Naipin sekarang sudah sah menjadi bininya si Pitung. Bukan begitu, Ji? Iya. Mudah-mudahan lu panjang jodoh pada sampai akhir tua. Terima kasih, Kong Haji. Ya, lo biar pada bisa bawa diri. Apalagi lo, Tung. Ya, Kong. Selamat, Aisyah. Selamat, Tung. Nah, Tung, biar benar jadi orang. Betul nggak, Bang Haji? Tung, hati-hati. Maji. Maji. Sayang. Seng, lu mesti hati-hati jadi bini si Pitung. Memang udah jodoh lu sama dia. Haji, ayo minum. Jangan malu-maluin pengantin. Iya. Ayo Bang, minum dah. Ya. Ngomong-ngomong gua nggak lihat si Ji. Kemana ya dia? Dia lagi ke pasar bom, Haji. Barangkali dia juga sekarang. Lagi kawin marah meneh. Oh. Bang Miun, si Ese sekarang saya bawa pulang dulu ya. Nanti kalau udah 3 hari, biar si Pitung ambil ke sana. Nah, bawa deh. Bang. Ma Haji. Tapi udah begitu aturan orang kampung. Lu mau apain, Tung? Bukan begitu, Bang Haji? Iya, lu sabar aja dulu. Berapa lama 3 hari sih? Nya, ayo bawa Siti sama Rugaye buat temen ya. Nah, ajak deh siapa yang lu mau ajak. Ayo deh kita bebenah, yuk. Ayo, ayo, ayo. Godverdomme! What is that alweer? Verdomme. Jacob, gue suruh orang urus ini ya. Baik, Scott. Betul-betul kurang ajar ya. Terlalu. Saya Jacob Freud. Orang yang Tuan Besar cari lagi kumpul di rumah Bang Miun. No, di mana dia punya rumah? Di sana Tuan Besar, kiri, kanan, terus sebelah kulon. Godverdomme, alweer met kiri, kanan, kiri, kanan. Apa betul? Betul Tuan Besar. Tidak justa? Tidak Tuan Besar. Jacob, Freud. Jalan. Tung, lu hati-hati. Ingat, lu banyak musuh. Apalagi si Heine sama si Demang. Dia penasaran betul sama lu, Tung. Kong Haji, Ma Haji, doain. Aisyah. Bang Pitung, Bang. Ayo deh, Se. 3 hari lagi juga si Pitung dateng gitu. Insya Allah. Oh iya. Ayo. Bisa nih. Bawa, bawa, bawa. Ah, iya. Bapak, Pak, Makasih. Bawa buat anak-anak ya. Jalan-jalan ke rumah. Pak Haji. Kau Haji. Bun, gua permisi pulang. Ya. Iya deh, Se. Mari. Nah, ayo. Di mana rumah Miun? Oh, di sana, Tuan Besar. Kiri, kanan, terus aja. Wat? Oh, God. Alweer met kiri, kanan. Gerop! God. Vooruit! Jalan. Iya, Cang. Ayo kadang-kadang sedih mikirin nasib sendiri. Emangnya lu kenapa? Orang lain yang ngerampok. Ayo yang disalahin. Coba aja Cang pikir. Ayo yang salah, orang-orang kampung yang digebukin sama company. Makanya, lu kudu sabar jadi orang. Jangan bawaannya brongosan aja. Jacob, apa itu rumah Miun? Barangkali Tuan Besar. No, kepung! Ayo. Cung, ada company. Lari, Cung. Lari. Lari dari belakang. Nggak ada gunanya, Cang. Rumah kita udah dikepung. Cang aja deh pura-pura ngaji. Hah? Bismillahirrahmanirrahim. Tung, lari. Tung. Tung. Berhenti! Godverdomme! Berhenti, saya bilang! Idiot! Berhenti! Domme! Angkat tangan! Keluar! Jacob! Ya, Scott. Periksa di dalam. Baik, Scott. Dan lekas kasih tahu di mana itu si Pitung. Gue mau saya tembak. Verdomme. Pit. Lekas kasih tahu. Pit. Ampun, Tuan Besar. Tuan Besar sih kelepasan itu. Ampun, Tuan Besar. Nggak sengaja, Tuan Besar. Godverdomme. Gue kurang ajar, eh. Saya nggak tahu apa-apa, Tuan Besar. Gue jangan pura-pura. Ampun, Tuan Besar. Saya nggak tahu apa-apa. Scott, Scott, ini semua orang-orang yang berada di dalam. Baik. Ini semua? Apa gue sudah periksa betul? Sudah, Tuan Besar. Tidak ada orang lain lagi. Cuma ini semua. Siapa ini orang-orang? Keluarga saya, Tuan Besar. Bini saya. Mertua saya, ame anak saya yang bontot, Tuan Besar. Nah, nyangnya si Entong yang paling gede. Ini ayam saya si Berombon. Sekali lagi kue saya tanya. Gimana itu si Pitung? Kumpeni baik sama orang-orang kampung, eh? Heh, ini kali saya kasih ampun. Tapi ingat, kalau kue orang lihat si Pitung, lekas kasih tahu saya. Kalau tidak, Kelapa gua menang. Kale kelape gue. Ayo, siapa berani lawan? Hah? Ah, menang gak tuh kelapa gua? Siapa mau lawan kelapa gua? Nah, Boleh. Ayo mau lawan kelapa abang. Coba ayo lihat dulu. Mari. Taruhnya berapa duit? Jadi berapa aja ayo laden ini? Pat, lu mau ikut? Ya deh, gue ikut cetun. Gua menang. Ini taruhannya. Cekoh taruhannya. Udah nih bang. Jangan curang lu main ya. Sekali lagi. Ya. Oleh! Oleh! Oleh kelapa gua menang. Ayo, sekarang siapa lagi berani lawan kelapa gue, ha? Si Conak nih namanya. Oleh, kelapa gua menang. Oleh! Gua nggak bayar lo. Mau apa lo? Gila pada lo. Kerjaan lo ngetop aja. Habis lu suruh gua ngapain? Ngerampok. Ada apa sih? Lo ame si Japat dipanggil sama Demang sekarang. Mau apain tuh Demang? Emang gua yang panggil lu, Pade. Gua ada perlu. Soal apa itu, Demang? Soal si Pitung. Hah? Pitung? Oh, itu si Pitung juara dari Rawa Belong. Nah, Mandor kan tahu. Tuh si Aese yang seketek lagi bakal jadi bini gue. Dibawa kabur. Babi nggak tuh orang? Nah, gue minta lu pade, serepin di mana tuh si Aisyah disekepnya sama tuh rampok. Nah, itu sih soal kecil, Tuan Demang. Maksud gue, kalau lu udah pada tahu di mana tuh si Aisyah disekepnya, bagaimana kayak caranya? Lu bawa kabur dia. Kalau dia kagak mau, bagaimana Tuan Demang? Hah? Iya ya. Bagaimana nih? Itu sih urusan lu, Pade. Kalau bisa, tuh si Aisyah bawa kemari masih mulus. Tapi, kalau kagak, bangkainya masih berani gua bayarin. Nah iya dah. Kalau begitu kita permisi dulu. Jangan lupa, UP-nya lebih gede kalau lu bawa kepala si Pitung. Ah, tahu beres. Nah, lu jangan cerita-cerita sama tuh Scott Heine yang gua suruh cari si Aisyah. Ngerti. Apaan nih? Rasanya masih ada yang ketinggalan, Tuan Demang. Oh. Kerjaan lu belum beres. Duit aja. Hah? Ada aja lu. Nah. Udah pergi. Semuanya di sebelah wetan. Tapi kalau abang hanya berdua aja, percuma. Karena yang abang hadapin, gurunya si Pitung, Haji Naipin. Nah, lebih baik cari bantuan aja yang lebih kuat. Ngapain tuh si Gabus? Hei, Gabus! Ngapain di situ? Bang Dadap. Dapat. Kebetulan nih Bang Dadap. Tadi Tuan Dadap pesan. Gue udah tahu urusannya. Cuma gue nggak tahu di mana disekepnya tuh si Aisyah. Menurut abang ini, rumahnya di sebelah wetan. Kampung mana, Bang? Kampung Rawa Bebek. Sekoyok Pak Haji. Masa dia nggak koet? Ayo deh, kita samperin tuh Haji. Dari tadi kita liatin ngelamun aja. Apa sih yang dipikirin? Gua mimpi nggak enak tadi malam. Sampai sekarang perasaan gua masih nggak enak aja. Nah, segala ngimpi aja pakai dipikirin. Habis gua punya firasat seperti ada apa-apa ini hari. Mana si Aisyah? Lagi nyuci di kali. Udah deh, Se. Pengantin baru nggak usah kerja berat-berat. Ntar lagi kan Bang Pitung juga datang. Ini juga ntar lagi habis. Ngejemurnya lo bantuin ya. Iya deh. Lekasan dong lu. Dikit lagi nih. Pukul berapa si Pitung datang mau ambil si Aisyah? Biasanya habis sembayang lohor. Emangnya kenapa? Ah, nggak apa-apa. Aduh, astagfirullah. Jang, udah belum? Ntar dulu. Cepetan dikit dong ah. Lama bener. Nggak sabaran bener sih lo. Tuh, ini oleh-oleh buat mertua lu. Makasih, Cing. Gile lo. Nggak sabaran bener. Mentang-mentang si pengantin baru. Buat mertua lo nih. Iya. Ayo deh buruan dah. Ntar dulu, Le. Ada aja. Nah, gua kata juga apa? ya? Ada yang ketinggalan. Tungguin lu, Tong. Bawaannya nggak enak gua kalau nggak bawa lo. Ayo dah. Ntar lu. Ayo. Tung, Ada apa sih? lu sih mau buru-buru aja. Lopak-lopak gua ketinggalan deh tuh. Pegangin nih. Ayo. Tungguin sini. Ada aja. Ayo deh. Nggak ada lagi nih yang ketinggalan. Nggak ada. Aduh, kaki gue, aduh, pegangin deh. Aduh, kaki gue, aduh. Kenapa sih? Aduh, lo sih mau buru-buru aja. Kaki gue kena duri tuh. Gini duluan. Sana. Se, lu lekasan dandan. Ntar Bang Pitung datang, lu belum rapi juga. Lu kan masih pengantin baru. Ntar dulu deh ah. Kan masih pagi. Esa! Lu bangsa gua yang jangan ya. Ya! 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 Masya Allah. Kong Haji. Kong Haji. Haji. Siti, Siti. Kong Haji. Kong Haji. Kong Haji. Kong Haji. Wah, Tung. Lu datang terlambat, Tung. Tung. Aisyah, Tung. Aisyah. Aisyah, Allah. Allahu Akbar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisyah. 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 Numpang tanya, Pak. Lihat orang liwat kemari nggak? Enggak. Kali pergi ke sana. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Neng, lihat orang liwat kemari nggak? Nggak lihat. Enggak. Nggak. Ya Allah, ketinggalan gue. Kemanis Pitung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa ada orang lewat kemari, Bang? Nggak lihat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dia nanyain apa? Nanyain bininya, mana gua tahu. Jadi, lu taruh di mana itu si Aisyah? Hah? Beres deh Tuan Demang semuanya. Ayah taruh di rumah bini muda, ye. Apa? Di rumah bini muda lu? Huh? Apa masih mulus kira-kira? Hah? Apa lu kagak apa-apain dia? Yang bener aja Tuan Demang. Masalah ayah berani colek-colek Demang punya. Oh. Bagus kalau lu tahu diri. Yang lain bagaimana? Itu dia. Si Daim sial. Kojor deh. Nah, Haji Naipin terpaksa ayah bunuh sekeluarga. Oh, bunuh? Habis mau lawan Makom Peni. Kalau kagak saya bunuh, kali dia lagi ngasutin orang-orang kampung. Oh. Nah, itu yang namanya si Pitung. Kalau kagak kabur, palenya udah kita bawa kemari, Tuan Demang. Oh. Betul nggak, Bang Dadang? Bener. Betul nggak, Bang? Betul. Betul, Tuan Demang. Jadi si Pitung ada tadi. Kenapa kagak lu uber dia? Nah, kalau ayah uber si Pitung, burung Tuan Demang tentu terbang dong. Bener nggak? Bener. Oh, iya. Bener juga. Nah, sekarang begini. Besok pagi, gue lapor sama Scott Hene. Lalu coba-coba pancing si Pitung. Dengan cara lu kendiri. Hah? Nah, sekarang suruh 4-5 orang kawan-kawan lu jaga rumah bini muda lu. Nanti gua satronin si Aisyah. Pergi dulu. Iya deh. Ya. Ayo legas. Ya, Bang. Rasanya sih masih ada yang ketinggalan nih, Tuan Demang. Hah? Apa ya? Biasa. Oh. Ya, kurang nih. Masalah bertiga segini. Hmm. Terima kasih, Tuan Demang. Bangsat. Dasar buaya darat. Mati duitan. Apa lo kata? Lo jangan ngomong sembarangan aja ya. Lo kagak mau kerja rodi. Lo kagak mau bayar pajak lagi. Lo mau jadi apa? Eh, lo pikir ini negeri punya bapak moyang lo? Bukan kagak mau bayar, Tuan. Habis kagak ada uangnya bagaimana, Tuan? Ah, lo ngomong seenaknya aja. Tuh tumpukan padi lo, gue mau ambil. Buat bayar pajak. Aduh, jangan, Tuan. Anak istri saya bisa mati kelaparan, Tuan. Istri saya baru bangun beranak, Tuan. Ah, peduli apa? Biar lo mampus sekalian. Bisanya bikin anak aja lo. Bayar pajak kagak mau. Eh, angkut semuanya. Tuan. Angkat. Apa lo? Diam. Jangan, Tuan. Bang, Bang, padi kita, Bang. Padi kita pergi mana, Bang? Pergi mana padi kita, Bang? Jangan, Tuan. Kasihani anak saya, Tuan. Tunggu tinggal dikit. Buat lo ngegas. Jangan. Lawan lo ya, lo. Bang. Ya, Tuhan. Bang. Tenang lo. Kejam. Kompeni busuk. Bangsat. Lo mau berontak sama kompeni ya? Ampun lo. Bang. Udah angkat aja tuh padi semuanya. Jangan pakai disisain. Biar pada mampus kelaparan. Pada mau berontak sama kompeni semuanya. Bangsat! Hah? Rampok lu pada ya? Pitung. Hah? Binatang! Nggak punya peri kemanusiaan lu pada ya? Hei! Hah? Ah! Rampok lu pada. Bang. Oh, abang. Terima kasih, Bang. Tapi saya bisa susah kalau dia pada jengkar, Bang. Nggak apa-apa. Dia cuma pada kelenggar. Coba ambil air di ember. Baik, Bang. Terima kasih, Bang. Bang, apa kita kagak apa-apa, Bang? Nggak apa-apa. Abang yang tanggung jawab. Nih, Bang. Bangun lo. Sekarang lo kasih tahu sama si Aina. Jangan coba-coba jadi kepala rampok dan merampok orang-orang kampung. Ayo jalan. Gua katanya jalan-jalan lo. Jalan. Dan jangan sekali lagi lu coba kasih lihat muka lu yang runyam di depan gue ya. Yuk kita kasih tahu Tuan Scout. Now, jadi Haji Naipin mau berontak melawan company, ya? Betul, Tuan Scout. Mereka mau berontak. Demang punya orang betul-betul berani, ya? Dan jangan lupa, Itu mesti kasih persen besar. 100 gulden saya kasih persen, Tuan. Oh. Dan nanti malam pasti si Pitung kita tangkap. Dan kalau perlu, besok pagi kepala si Pitung saya bawa kemari. Bagus. Tuan Scout, kapan saya nembak? Oh. Demang pasti naik pangkat, eh? Hot. Godverdomme! Maju ke muka en lekas! Vooruit! Belasting! Tuan Scout. Tuan Scout. Godverdomme! Apa itu? Heh? Pitung, Tuan Scout. What? Pitung? No, Demang. Berdusta, eh? Itu si Pitung masih melawan kepada company. Tuan Besar, Bang Pitung. Diam! Saya tidak mau dengar gue punya bicara. Gue bodoh, pengecut. Dia berani melawan itu rampok. Bikin malu company saja, eh? Pitung bilang, Tuan Besar, kepala rampok. What? Saya kepala rampok? Percuma! Terus! Ya, Scout. Terus! Terus! No, Demang. Ini mesti ada habis ya. Terlalu. Betul, Tuan Scout. Tuan Scout, saya ada akal. Gue selalu ada akal. Akal cari bini muda. Tidak, Tuan Scout. Saya mesti tangkap si Pitung. Bang Ted, mana lo? Mana main tau ke lo? Kapan lo tahu gua si Pitung? Apa lo kata? Bangsat lo eh. Si Pitung bukan kayak lo cocongorannya. Habis. Beresin. Mampus lu. Ayo, ayo lari. Jangan bergerak, gua bacak lu. Ayo, kumpulin semua barang-barang lu. Nih si Pitung yang mau ngerampok, lu tahu? Ya, Bang Pitung mau lampok? Jangan lampok. Banyak bacot lu, gua tabas leher lu. Gua bilang, kumpulin barang-barang lu. Ayo cepet. Ayo. Hei, bangsat lu pada ya. Lu pada ngerampok jual nama gue ya? Gua Pitung. Ya, sini Pitung, situ Pitung. Mana yang benar yang Pitung? Memang cocongoran-cocongoran kayak lu pada yang lagi gua cari bangsat. Lari! Nih, cabut! Gua lari, lari lu, bangsat! Iya. Bang Pitung. Bang Pitung, guys sekeluarga banyak bilang terima kasih atas pertolongannya Bang Pitung. Bang Pitung sudah tolong jiwa ngai. Mari masuk, Mas. Napi, Napi. Ya, Mari sini. Ya, oke. Lu ulos ulang-ulang mati. Hah? Lu buang nggak? Hah? Ayo leka. Baik, oke. Mari masuk, mari. Mari masuk. Hah, mari. Saya banyak walang-walang. Bang Pitung boleh ambil. Aye nggak mau ngerampok. Aye senang babah baik sama orang-orang kampung dan mau menolong orang-orang miskin. Kita sama-sama tolong menolong. Same-same. Nyonya pengen. Betul. Betul, nyonya saya. Bang Pitung, saya mau angkat saudara sama Bang Pitung. Boleh aja. Tapi apa babah sama nyonya nggak malu punya saudara kayak saya? Yang company bilang ayah ini rampok. Saya tidak peduli. Bang Pitung orang baik. Mari, masuk. Mari, mari. Ayo. Mari. Tuan Demang, Mandor Dadap mau bertemu. Hah? Suruh dia masuk. Baik. Tuan Demang, lekas. Si Pitung lagi ngerampok Babah Pengan. Dia bunuh orang-orang kita yang mau menangkapnya. What? Pitung? Berdoa! Ayo lekas, umur dia. Jangan sampai lolos. Tuan Demang, what? Bangsat. Ayo lekas, tangkap, bunuh si Pitung. Mbak Pengan, saya permisi dulu. Masih banyak yang harus saya kerjakan. Kalau ada apa-apa, kasih tahu saya, ha? Hati-hati sama company, yo. Tabe. No, lekas masuk. Right. Pitung, lekas menyerang dan jangan lari. Pitung, bangsat, keluar lu. Gua tembak ucus lu berantakan. Huh? Selamat datang Tuan Seko. Selamat datang Tuan Temang. Selamat datang Tuan Besar. Saya pengen. Apa betul Pitung bikin rampok di sini? Abang Pitung? Ya, tidak lampau sini. Betul? Betul. Tidak justa? Tidak, tidak. No, Demang. Ini laporan palsu, eh? Berdori. Apa betul? Kagak ada rampok di sini? Ada. Ada rampok. 你不要讲什么什么。 哎呀，tidak ada rampok. Demang. Gue punya orang bikin laporan palsu, eh? Bagaimana nih? Betul, Tuan Demang. Tadi ayah lihat dia masuk kemari. Begitu dia lihat kita, dia terus kabur, Tuan Demang. No, kenapa dia kabur? Tentu dia takut, Tuan Besar. Saya mau gorok lehernya. Betul, Tuan Scott. Dia mau potong lehernya. Saya pengen, saya permisi ya. Dan kue harus hati-hati sama si Pitung. Terima kasih, Tuan. Tabe, Tuan Demang. Tabe, Abang. Tabe. Tabe, Abang. Tabe. Lu pada tunggu di kantor. Laporan lu palsu semua. Bikin malu gue. Duit aja lu mau pade. Bapak sekarang harus hati-hati. Banyak anjing-anjing buduk pada ngerampok pakai nama gue. Betul, banyak orang jahat sekarang. Mana-mana orang banyak jahat. Sana sini banyak jahat. Abang Pitung mesti hati-hati. Saya dengar, company mau bikin mati sama Abang Pitung. Pitung sekarang berada di rumah Bapak Acong. Apa betul tuh bicara? Betul, Tuan Scott. Tempo hari gue dusta. Sekarang enggak, Tuan Scott. Demang, Freud. Coba Bapak pikir. Pantas nggak? Hanya itu kagak bagus. Orang lain yang lampok pakai nama Abang Pitung. 爸爸，爸爸，有人家找我们。 哎呀，ini bahaya. Wah, itu cincin ini. Abang Pitung lekasali. Lekasali, lekasali. Syekh Ajong? Siapa? Di mana itu? Siapa? Apa rampok? Ya, itu rampok si Pitung. Hei, itu si Pitung, lu umpetin di mana? Lu jangan belagak gila ya. Barusan gua lihat dia ada di sini. Saya tidak kenal sama Pitung. Saya takut rampok. Pitung tidak ada di sini. Hmm? Ini bekas siapa minum? Oh. Bicara! Oh, itu bekas saya punya hopeng. Siapa bopeng? Oh, bukan bopeng, hopeng. Itu manor Tuan Pengkan. Jacob, kau periksa di dalam. Tuan Besar, Tuan Damang, mari minum. Silakan minum, silakan minum. Ini anak perawan Acong. Betul, betul. Cong, anak lu manis juga ya. Udah kawin? Belum. Saya Demang. Ini kali tidak ada bini muda lagi, ya? Blaster. Demang, saya sudah pesan apa? Tidak ada siapa-siapa, Tuan Scott. Apa pun sudah periksa betul? Sudah, Tuan Scott. Sampai ke kolong tempat tidur. Godverdomme. Lagi-lagi laporan palsu. Demang, Freud. Demang. Mau Acong? Acong, saya permisi ya. And ingat, gue jangan bikin dusta lagi sama company ya. Wahai Tuan Besar. Cong, gue permisi ya. Selamat jalan, selamat jalan. Abang Pitung. Terima kasih atas pertolongan Babah. Kalau nggak ada Babah Acong, barangkali ayah udah jadi. Bangsat nih orang. Permisi, Bah. pitung 真的好胜，但是随时打真正大命运。 Rupanya lu belum mampus ya. Tangan lu udah buntung, masih belum tobat. Apa perlu gua habisin? Lo rupanya tukang colok company ya. Setan lo. Lu makan tuh pencarian lu sendiri. Bang Pitung. Ramen nih. Bang, tunggu Bang. Mana? Ada apa lu kemari? Si Ji mana? Itu dia Bang, ayah disuruh kemarin nyari Abang Pitung. Udah 3 hari nyariin. Susah banget sih nyarinya. Emangnya kenapa? Abang Ji mau kemari, nyari abang. Mendadak dia meriang. Panas. Meriang panas? Iya, ngomongnya ngaco melulu. Dia nanyain Abang Pitung aja. Gue juga tahu. Dia sih maunya ikut abang. Cuman dia orangnya rade-rade sih. Iya ya, dia jadi kesohor lantaran ikut-ikutan abang aja kan ya? Baiknya gini aja deh. Lu cepet-cepet cariin dukun, obatin dia biar benar. Jangan tunggu sampai dia leng-leng. Kalau urusan gue udah beres, ntar gue tengokin ya. Benar ya Bang ya? Ayo deh, yuk, ayo. Meneh, pesan gue buat si Ji ya. Baik-baik bawa diri ya. Jangan lupa ya. Ayo lo gue anterin ke depan. Bang, ini orang yang seperti rampok kita yang pakai nama Demang Mester. Kalau lu berdua bisa tangkep rampok itu, hidup atau mati, gua kasih lu pada sampai seorang sepetak. Beres deh, Bang. Kata janji yang benar. Iya deh. Assalamualaikum, Juragan. Lu yang ngerampok barang gue dulu, betul nggak? Sekarang lu cegat gue di sini, mau ngerampok lagi? Maaf, Juragan. Ayah nggak mau ngerampok. Memang, lu laki bini tukang rampok. Apa lu kate? Jangan sembarang ngomong lu ya. Emangnya gua kayak laki lu? Tukang meresin rakyat. Hai, jobong, rebut laki orang lu. Ayo! Maju lu. Awas, Min. Ayo, jangan lu diem aja, serang, Min. Serang, Min. Ya, bodoh, bodoh lo. Tan goblok lu. Ayo, Min. Gigit, gigit, jangan dilepas. Jangan, jangan, ya, pukul, pukul, ya, ya, pukul, pukul. Goblok, Min, Min, jangan lu. Gigit terus, jangan dilepas. Jangan dilepas, Min. Biar lu jangan, ya, terus, jangan. Oh, matanya, Min. Ya, ayo, Min, terus, terus. Gerak, Min, lu. Gerak, jatuhin, Min. Ya, aduh. Kenapa lu datang sama gua lu? Ayo, Din, ayo lawan terus, Min. Lu jangan takut. Ada gua di sini. Ada gua di sini. Lawan terus, lawan. Ayo serang lagi. Serang, serang, ayo. Ayo, jangan diem. Kenapa lu? Ayo dong, Min. Ya, ya, pukul. Ya. Aduh. Min, Min, Min. Gue sebenarnya nggak mau ganggu lu lagi. Tapi lu pada paksa gue. Rampok diri lu lagi. Sekarang gue minta. Buka. Buka semua harta benda lu. Aduh bang, jangan dong. Kan dulu udah. Iya bang, ini kali jangan dong. Ayah udah habis-habisan. Gua bilang buka. Bang. Ya gile lo. Maras rakyat aja kerja lo. Cepat. Sini itu barang. Lekas. Sini. Ini bang, barang-barangnya. Iya bang, ini semua barang-barang yang ada. Gue kalau ngerampok nggak pernah kepalang tanggung. Buka semua pakaian lo. Jangan bang, ini masih ada barang-barang yang ketinggalan. Ini bang. Lekas. Kumpulin barang-barang lo jadi satu. Cepat. Pandang lo. Rasa lo sekarang ya. Lo paksa gue ngerampok. Taruh di bawah. Kumpulin semuanya. Ini barang-barangnya. Ampun bang. Ayah nggak lagi-lagi deh meres rakyat. Ayah kapok deh. Betulan. Sekarang lu pada pergi kondangan. Ame itu Demang dan si Hena. Allemachtig, brutaal. Wat is dat nou weer? Nou, lekas maju dan. Verdorie. Demang, kau orang bikin apa di sini? Ya, Tuan Besar. Begini, Ayah habis dirampok sama si Pitung. No, Tuan Demang juga tahu. No, Demang? Hah? Lu jangan ngomong sembarangan ya. Mana gua tahu lu dirampok sama si Pitung? Iya, maksud suami saya itu si Pitung yang pakai nama Tuan Demang tempo hari. Bukan begitu ya, Bang? Oh, iya, iya. Oh, Demang? Ya. Gue urus ini semua, eh? Iya. Iya, Tuan Scott. Nanti malam pasti si Pitung saya tangkap. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunilah saya dari segala dosaku. Lindungilah saya dari segala angkara murkamu. Dan tunjukkanlah saya ke jalan yang benar. Amin. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Gua dong. Ayo kira siapa, Cang? Kira-kira tuh bisa remek kepala gue. Ada apa, Cang? Gua denger tadi bini lu si Aisyah disekep di rumah bini mudanya si Dadap. Dadap. Alhamdulillah. Sekarang juga gua satronin tuh bangsat-bangsat. Tapi lu mesti hati-hati, Tung. Tukang-tukang pukulnya si Demang pada kumpul, lu bisa digiles. Bangsat tuh Demang. Rupanya dia biang keladinya. Dia masih penasaran sama gue. Ayo, Cang. Sekarang juga gue berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Tung. Bisa susah nih anak. Ayo nyaut. Gue sabit tiga lu. Gue, Demang, cerewet lu. Ayo kira siapa? Oh, Tuan Demang. Semalam Tuan Demang. Beres nih. Kagak ada apa-apa. Beres. Tuan Demang jangan khawatir. Ini kan rumah bini muda aja. Lu semua pada jaga di luar. Kalau ada si Pitung, lu gorok aja batang lehernya ya. Beres. Pokoknya Tuan Demang di dalam enak-enakin diri, tenang-tenangin diri. Urusan di luar urusan saya, beres. Lu pada jaga di luar ya. Ayo, Bang. Ya, Bang. Pat, lu juga di sini aja. Gue mau tidur sama bini gue. Gue capek, ya. Iya deh, Bang. Ayo biar gigitin nyamuk. Se, Abang Demang datang. Sambut dong, Abang. Se, Abang lihat Aisyah tambah bahenol aja. Coba lihat, Abang. Jangan, Tuan Demang. Jangan begitu dong, Se. Aisyah, jangan panggil Abang Tuan. Panggil aja Abang Demang. Kan kedengarannya lebih afdol. Jangan, Tuan Demang. Ayah udah punya laki. Jangan. Gua juga tahu si Pitung tuh rampok. Aisyah, sekarang Aisyah udah jadi janda kembang. Baru kemarin si Pitung abang itu. Coba lihat nih. Ini buktinya, tempat tembakonya si Pitung. Abang ambil buat tanda mate. Coba lihat benar-benar. Di lopa-lopa, siapa punya? Si Pitung kan? Aisyah. Enak pada yang di dalam. Ayah aja digigitin nyamuk. Orang kagak. Se, besok pagi abang kembali ya. Ame bapak penghulu. Buat nikahin kita berdua. Hah? Abang sayang gak sama Aisyah. Besok pagi abang kembali ya. Bangun. Molor aja lu. Oh, Tuan Demang. Tidak ada mana? Beres, Tuan Demang. Lu mau tahu aja urusan orang. Tuan Demang, Eh, lu kemana aja, ha? Kapan bagian yang muda? Lu kagak nginep di sini? Kapan sekarang bagian yang tua? Oh. Nah, anterin deh gua dulu pulang. Lu jaga pada di sini ya. Gua mau anterin Tuan Demang dulu pulang, ya. Tuan. Ayah Yusuf, Abang. Di akhirat kita bertemu. Bangsat-bangsat kecil. Tukang bawa lari bini orang. Lu keluarin bini gue. Kalau masih mau hidup. Turun lu rampok, gua belah kepala lu. Baik, gua turun sekarang. Ya Allah, Aisyah! Saya, Aisyah, bangun saya. Abang datang saya. Ya Allah, kalau Aisyah rela meninggalkan abang, abang merelakan kepergian Musa. Allahu Akbar. Lebih baik Encang pulang aja. Ayah nggak mau Encang terlibat dalam urusan ini. Habis lu mau kemana emangnya? Ayah mau lagi utang. Ame itu Demang. Ame itu company. Encang, kalau ayah nggak ada umur, ayah minta tolong rawatin kuburannya Aisyah. Insya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. No, sebelah sono rumahnya, sebelah kulon. Ente Ji, jangan banyak tanya-tanya sama tuh pengantin perempuan. Begitu ente sampai, ente nikahin deh aneh sama dia. Pengantin perempuannya janda apa perawan? Mau dikata perawan, dia jande. Mau dikata jande, dia perawan. Emang jodoh kagak kemana? Siapa sih pengantin perempuannya? Masa tuan pengulu kagak tahu? Aisyah, anak Haji Naipin almarhum. Astagfirullah. Itu kan bininya si Pitung. Mana bisa begitu, Tuan Demang? Apa salahnya, Ji? Kalau ente mau, ente kasih surat cerai. Terus ente kawinin aneh sama dia. Kan beres. Ayo. Kagak bisa begitu, Tuan Demang. Apanya kagak bisa? Apa nggak doyan nasi lagi, Pak Haji? Ayo, jalan. Ayo cepat. Jalan. Ayo cepetan. Buang waktu aja lu. Tuan Demang. Si Pitung. Setan-setan neraka. Hah? Lo Demang. Mata keranjang. Buaya perempuan. Tukang perkosa bini orang. Lu mesti tanggung jawab atas segala perbuatan laknat lo. Bangsat, rampok, geladak. Ini kali lu mampus ya. Sekarang lu kena batunya ya. Hah? Ayo keluar. Mampus lo. Tuan Demang, tembak Tuan Demang, tembak Tuan Demang, ayo tembak Tuan Demang, lekas Tuan Demang, tembak Tuan Demang. Mana pistol gue? Hah? Ih, mana nih? Hah, mulai mana lo? Mau lari kemana sekarang lo ya? Tinggal lo yang belum mampus, Demang. Sekarang lo mati, bangsat! Habisin telur lo. Tembak sepuas lo. Sekarang saatnya lo mati di tangan gue. Binatang. Hah. Setan! Iblis! Lu bukan manusia ya? Ampun, sekarang lo mampus. Aisyah. No, Demang. Gue punya nasib jelek sekali ya. Tapi company pasti balas gue punya sakit hati. Itu rampok besar. Mesti digantung. Orang-orang kampung, siapa yang dapat menangkap si Pitung hidup atau mati, bakal diangkat jadi demang. Orang-orang kampung, kumpul, ayo, ayo, kumpul. Orang-orang kampung. Hei, semua orang-orang, juara-juara, anak kecil orang tua, boleh tangkap atau bunuh si Pitung. Kompeni bakal kasih persen besar. Kumpul, ayo kumpul orang-orang kampung, kumpul. Ya amat nih kampung. Kagak ada arangnya apa ya? Gua ngeri. Aduh! Kenapa lu? Sambar geledek. Siapa yang berani hukum nih? Duh, buset. Kalau kena gue tangkap, gue cincang. Ayo kita lapor ke kantor. Yuk. Mas Gaut, Juragan Somat sudah datang. Suruh dia masuk. Baik, Tuan Scout. Tabe, Tuan Besar. So, apa kue nama Somat? Betul, Tuan Besar. Apa kue tahu betul bagaimana cara tangkap si Pitung? Ya, tapi banyak yang harus dibicarakan. Duduk. Terima kasih. Apa betul kue saudara dari Haji Naipin? Saya saudara seperguruan, Tuan. Satu guru main silat, dulu sama Haji Naipin. No. Coba kue bicara. Nanti company kasih persen besar. Menurut hitung-hitungan, si Pitung hari apesnya habis lohor sampai maghrib. Dan kalau bisa, Tuan Besar mesti curi jimatnya dulu. Besok siang. Dan Tuan Besar mesti cari pelor dari emas buat tembak si Pitung. What? Pelor emas? Betul, Tuan Besar. And orang bilang dia bisa hilang. Apa betul? Ya. Menurut yang saya tahu, kadang-kadang saja dia bisa menghilang. Kalau pikirannya lagi susah, nggak bisa menghilang. Oh, so. Asal Tuan Besar bisa curi itu jimatnya, pasti dia kagak bisa ngilang. Dan pelor emas, pasti dia mati kalau kena tembak. Baik, Somat. Saya pikir-pikir, kalau ini berhasil, kue kaya. And kalau tidak, kue tahu sendiri ya. Oh. Kalau begitu, saya permisi dulu. Mudah-mudahan Tuan Besar dapat tangkap si Pitung. Tabe, Tuan Besar. Ya. Jacob! Tuan Besar. Ambil itu rampok dari sel 3 kemari. Ya, Tuan Besar. Tuan Besar, ini orangnya, Tuan Besar. Jalan lu. Tuan Besar. Gue rampok besar, ya? Saya mesti hukum berat. Ampun, Tuan Besar. Saya tobat, Tuan Besar. Saya tidak mau rampok lagi. Bagus. Sekarang gue boleh pulang. Dan gue boleh ketemu sama gue punya istri dan gue punya anak. Terima kasih, Tuan Besar. Tuan baik hati. Maar gue kenal sama itu si Pitung. Itu rampok. Kenal, Tuan. Saya tahu betul. Dia itu memang rampok. Betul? No. Gue mesti cari dia. Dan gue mesti curi dia punya jimat. Saya tidak berani, Tuan. Itu sama aja mencabut kumis macan. Oh, gue tidak berani, ya. Jakob, kasih dia kembali masuk dalam sel. Oh, ampun, Tuan. Saya mau dah. Baik. Tetapi gue jangan coba-coba nipu sama company, ya. Kalau gue berhasil, saya angkat gue jadi mandor dan banyak uang. Baik, Tuan Besar. Saya coba-coba. Bagus. Franz, kasih dia baju bagus, makan enak, and sedikit uang. Goed, Ned. Assalamualaikum, Bang Pitung. Waalaikumsalam. Bang Dul, kapan pulang nih? Udah 4 hari, ini mau terus ngulon. Bagaimana, Bang Pitung? Baik? Baik, Alhamdulillah. Iya deh, hati-hati ya. Kirim salam gua sama Mandor Jin. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Dat is Pitung, Schout. Jacob, Schout, vooruit. Zeg, Pitung, rampok, moordenaar, menyerah. Lekas gue menyerah. Hah. Hai Hena, selama masih ada napas gue pantang menyerah. Lo kira gue takut mati? Company tukang peras orang-orang kampung. Hena, lo punya orang-orang, mandor-mandor kurap lo, yang ngerampok, gue yang disalahin. Tuh Demang, yang menghancurkan hidup gue, yang memperkosa bini gue, yang membunuh Haji Naipin sekeluarga. Udah sepantasnya kalau gue bunuh dia. Apa gue salah? Bangsat! Apa? Ubir terus! Saya rampok, menyerah, berdamai. La ilaha illallah, fi sabilillah, Allahu Akbar. Ya! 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 Mampus lo. Dit is wat je vraagt. Bloed! Stop! Berhenti! Gua haus. Minum, Hena. Ja. Vooruit. Lu menang sekarang. Lu sebenarnya baik. Tapi anjing-anjing lu yang jahat. Yang jahat, Hena. Terima kasih, Hena. Lu mesti baik-baik sama orang-orang kampung. Esa. Allahu Akbar.